Behold the multitude. This is a desert place, and now the time is far past. Send them away that they may go into the villages and buy themselves bread. They have nothing to eat. Give ye them to eat. Shall we go and buy 200 pennyworth of bread and give them to eat? How many loaves have ye? Five and two fishes. Bring them to me. Divide the people into companies of 50 that they might be fed. O Father, Lord of heaven and earth, I thank thee for thy bounties. Amen. Nzianmei nunc guay thiu le, asei tuang Gospel, Matthew chapter 14, verses 13 to 21 khou ruina, aniu guay, Jisu ruina maansei chingpung tei titu ngulou bammei tuang pary tei nkingtowlou kan the. Heipui tuang Gospel, Matthew chapter 6, verses 31 to 44, khatni Luke tuang Gospel, chapter 9, verses 10 to 17, khatni John tuang Gospel, chapter 6, verses 1 to 13 khou rui ni aniu guay patowlou kan e. Nzianmei nunc guay thiu le, asei tuang charynmei tuang Jisu rui talou kanmei tei aniu guay mata khat nking chamlou khou, Jisu ruina kaziapmei nunc guay guang han datmei tang, preaching swna guang han datmei tang, gaychamv dincna guang han datmei tang kamei ruina kabai kan e. Aniu guay tazik ram thu, maansei bam makmei bam khou tatna aniu guay kaphian kazanna ta rui kho, kumna mei tuang meeting, evaluation, introspection sw ta rui kho, Jisu ruina kabaina kan guay hi khou thau dungcna tat kan the. Maansei kangdai ruina hei tei howlou lana, Jisu tang makmei hu khou khwan bam hei the. Hei tei Jisu ruina howlou pi ganv khou, Jisu khou nzianmei mei ruina padik kan e twna sa kan e. Kumna kamei ruina dungc key lana, maansei nunc guay khou gaychamv tei dinclou kan e. Khatni Ravguangc tuang guangcdic lam khou kamei ruina ncham dinclou kan e. Kumna tingzin key pi ganv khou Jisu ruina kaziap nunc guay khou than kan e. Aniu guay khang titu zanglou ti tho, twna sa kan e. How thei, kaziapmei nunc guay ruina ping lana kaniw guay ruina gangna than kan e, Jisu le, kaniw guay khang ti hei dinari phay hei rui sini katit katitna titu bap khang na sini tang ni tuang mak ge. Dinari samei hei zaeng khat tuang taanv phi the. Kumna 200 dinari, dinari phay hei kane tu zaeng phay hei tuang taanv phi the. Hei tuang ruina maansei chingpu khang katitna katitna sini titu bap khang ni tuang mak ge na sa kan e. Khou tei Jisu zan e, nangniw guay khou tabui tabui nai bo, mei tei latdam tu, sa pi ganv khou, John tuang gospel khou rui nangniw guay phang how tow kan e. Hei ganv galau ganv khat, kintum pung le kha kan hei nai bam e. Mei Jisu rui sa kan e, mei tei latdam khou, latdamna Jisu rui na sa kan e, maansei khangdai guay tei huairiu khou tidungc kei tho, kumna kaniw guay ta group group khou tidungc keilou bammei tang kamei rui na tiandum ta lana suaihiam tina loumei tang kamei rui na sa kan e, hei e, maansei guay khou nzanlou di tho, na, kaniw guay rui na nzan pat kan the. Nzan patna kaniw guay rui na tu pha zang pha khang tu louna, tu padik lana, tu gu lana, hei tang rui na tu saeklou bammei guay ta kakha kaduai biak khou kaniw rui na basket ru kan heina kakha tang kan e, sa. Nzianmei nunc guay tu le, asei tuang gospel khou rui na aniu guay para kathumh laatow bam pi nai. Theiliangmei tuang para swna thu, aniu guay taanv taanc bi ganv khou, taanv taanmei tang aniu guay kaphian kazanmei, evaluation swmei, introspection swmei, Christian aniu guay, Catholic swmei nunc guay rui na aniu guay tuang introspection ganv khou kalum kagammei, aniu guay khang sw gay kanmei akhat nai, hei kiu sw tabui cho the, retreat, heikumhmei tei bam keimei tuang kaganv aniu guay tuang panty khou nailou ni tuang e. Kumna kanheimei rui na, Jisu rui na kamei hei ryanra ryanrumei khatni kaniw guay na hak hakna ziangthek ta rui khou tabui ganv khou maansei guay ta howlou pui ganv khou mei rui na nzianmei pat kamei kum, aniu guay rui ni aniu guay tuang kaganv tiipatlou thay khang, aniu rui katlou thay khang, ryanra ryanrumei ta khaengna sini maansei guay khang aniu guay rui na taanv tei, taanv nkhavlou ngammei tuang chwn tei nai pat khang mei tuang lesson kanhei kanhei kathumhmei rui na tabui cho de thei, aniu guay taw hei ryanra ryanru bi ganv, coronavirus de khou ryanra ryanru bi ganv, Jisu khou galau akhat rui na tiandum pung le kha kanhei ta latdam kanmei kum, aniu guay hei khat khat ta nkha kari thay khou twna sa ni e. Sibokmei nunc guay kumna, disciples nunc guay kumna aniu guay rui na tabui cho, guang namei khang nkamlou bammei, tabui cho, hoarding samei swna rilou bammei kakhat tei ping lana khang thuan dau, ration kummei, dal kummei, alu kummei mak ni tei thau tabui de tu zang bung khang cho twna aniu guay pingmei si padik nai bam khwan e. Jisu khou lwmlouna mei galau rui na tiandum pung le kha kanhei ta latdam kanmei kum, aniu guay ni khat khat ta khang kha kari kan e thei, aniu guay pang tu, tu pha zang ba khang mpeyna hei tei nai bam kan e twmei ta aniu guay lwmlou khou thaylou nimei maansei kagamei nunc guay khang swna swn thu, khatna sini tipianlou bammei, syanlan rui khat ngang khat kata tipianlou ngam mak ge. Tiki thow kummei kage naimei nunc guay khang twmei swna swn thu, aniu guay rui na syanlan nai naimei ta rui kha kari kan e ta hei tu rui na tipianlou bam kan e. Na nzianmei nunc guay thu le, aniu guay Jisu khou lwmlou ru khou, lwmlouna aniu guay rui na khat khat tei kha karilou thay khou, kumna aniu guay kalum kagamei ganv, introspection sw bi ganv hei tina nailou khou, kumna aniu guay hak bam sini, ryanra ryanru bam sini, aniu guay ruprian khatni aniu guay tuang hamh khou bammei nunc guay rui na kha karilou o na, khalou o twna kum guang pui ganv khou, aniu guay ni, aniu guay rui na nkhalou khou twna karian ni the. King bammei nunc guay ruc khou Ravguangc suaihiam tii dikloumei sw kan diu tho.